Кешеләргә һөйләп йөргегеҙ ҙә килә. Минең күңелемдә лә бар. Бына бөгөн шуларҙы мин һөйләмәксемен. Һеҙҙең бөркөтлөләр булғанығыҙ бармы? Юҡтыр шул. Бына шул бөркөтлөнө күреү генә түгел, шунда үҫкән, шунда тыуған кешеләр бар. Уларға рәхәт тыуҙың, рәхим ит һин, бөркөтлөм. Бында иҫ матур кешеләр йәшәй. Уларҙың исемдәре лә, холоҡтары ла, йәштәре лә төрлө-төрлө. Бына беҙҙе генә алайыҡ. Беҙ дүртәү. Ҡара сәсле, Ҡылыстан улы теге Сандыр малай, Ғабдулла исемле. Ә бына быныһы йәмшек танаулы, табаҡ битле, Вәзир. Ә инде быныһы ҡыҙ кеше, исеме лә матур, Гөлнур. Уның әле етеһе лә тулмаған, р хәрефен дә әйтә төшмәй, тағын алғы бер теше юҡ. Теше булмағанлыҡтан ауыҙында һуҡтырмай сыға ла китә. Ә инде дүртенсеһе мин, Йәмил. Миңә әле һигеҙем дә тулмаған, мәктәпкә лә йөрөмәйем. Ләкин минең ҡушаматым Ҡыр кисәге. Шәп йүгергән өсөн шулай тип йөрөтәләр. Әйткәнемсә, беҙҙең ауылда өлкән кешеләр ҙә байтаҡ ҡына. Бына Шәрифулла ағайҙы алайыҡ. 60-ҡа етеп, ситкә аяҡ баҫмаған. Мин һуғышты әйтмәйем, һуғышты ул бөтә белә. Ә бына ер шарын биш бармаған кеүек белә. Ваҡыт еткәс, мин бөтәһе менән дә һеҙҙе таныштырырмын, күрештерермен. Бер ваҡыт баласаҡ ҡыш, һуғыш ваҡыты ине. Атайым ауыл егеттәре менән фашистты туҡмап йөрөй, әсәйем колхозда эшләй. Бер ваҡыт әсәйем колхоз председателенең атын алды ла Тимертауҙа өләсәйемде алып ҡайтты. Өләсәйем бер кис булғас та, әсәйем ҡайҙалыр йыйына башланы. Кеше йыраҡҡа китмәҫ булған, сухари киптермәй. Әсәйем бер тоҡсай сухари киптерҙе. Башҡа тәмле томло нәмәләр. Ә үҙҙәре миңә әйтмәгән булалар. Бер көндө таң менән өләсәйем мине уята. Йәмил, улым, Йәмил, улым, тор инде, тор. Тор, улым. Тор. Тор, тор. Ана самауыр ҙа ҡуйнаған. Тор. Уяндым, улым. Бар, йыуынып ал. Йыуын. Тор, улым. Внимание! Говорит Москва! Говорит Москва! Работают все радиостанции Советского Союза. Йәмил, балам, мин бер ауыл ҡалаға барып ҡайтам, улым. Ә һин өләсәйеңде тыңлап ҡына тор инде, йәме? Әй, балаҡайым. Иҫән-имен генә йөрө инде, балаҡайым. Ярай, әсәй. Һеҙҙә Алдыңды артыңды ҡарап ҡына йөрө, балаҡайым. Юл ғазабы, йән ғазабы тигәндә. Үҙегеҙ ҙә иҫән-һау ғына тороғоҙ инде. Наше дело правое, враг будет разбит, победа Йән ғазабы нимә була ул? Әй, балам. Йән ғазабымы? Һеҙ уны белмәһәгеҙ инде, балаҡайым. Белмәһәгеҙ ҙә, күрмәһәгеҙ ҙә инде. Ҡыҙыл буяулы, ҡыҙыл диңгеҙ һыуынан. Ҡара буяулы, ҡара диңгеҙ һыуынан. Аҡ буяулы, аҡ диңгеҙ һыуынан яһайҙар. Тағы ла йәшел, һары, зәңгәр, ниндәй төҫтө теләйһең, үҙең һайлама. Тағы ла юл яҡта шундай тигеҙ далалар бар. Бына ҡояш сыҡҡанда йомортҡаны тәгәрәтеп ебәрәһең. Ҡояш батҡансы туҡтамай барасаҡ. Һа? Шәрифулла ағай, ә һин Кирәмәт тауының иң бейек еренә таш бәреп еткерә алыр инеңме? О, Абдулла, Кирәмәткә тиҙе. Әллә. Бәреп ҡараманың. Әллә һин дә шунда шул бейеклеккә, Кирәмәткә менергә хыялланаһың, һа? Эй, Абдулла. Унда менергә күп малайҙар хыяллана. Әммә унда менер өсөн ҡара урманда, ҡаялар, тәрән соҡорҙар, уралып-уралып киткән тар һәм хәтәр һуҡмаҡтар буйлап бер көн, бер көн барырға кәрәк. Ирмен тигән ир кеше ул Кирәмәткә менмәй ҡалмаҫ, әлбиттә. Әлбиттә. Кирәмәткә менең ул егеттәр. Бөркөт осор бейеклеккә күтәрелеү тигән. Ә төндәрен уның өҫтөндә усаҡ тирәләй әйләнгән күбәләктәр кеүек йондоҙҙар икеләшеп уйнай. Аны ҡайбер үтә шаяндары ҡаяға килеп бәрелә лә селпәрәгә килә. Бына шуны инде йондоҙ атылы тиҙәр. Мөхәббәт тә ул Кирәмәт, ах, егеттәр. Тик уның бер хәсрәте бар. Уның түбәһендә кескәй генә күлдә әүәл заман алтын көмөш балыҡтар мыжғырып. Бәлки йондоҙҙар ҙа ана шул балыҡтар менән шаярып уйнар өсөн тау түбәгә төшкәндәрҙер, ә? Ә, ул балыҡтарҙың күптән инде заты ҡороған егеттәр. Бер яман кеше һәләк иткән уларҙы. Күлгә бер генә солтан ебәргән, ана шул солтан аҙмы-күпме ваҡыт үтеүгә бөтә балыҡтарҙы йотоп бөтөргән. Ҡайғырған быға Кирәмәт, ай ныҡ ҡайғырған егеттәр. Ҡайғыһынан ана шул түбәһендәге күле лә ҡорой башлаған. Эх, әгәр ҙә батыр егеттәр табылып, Кирәмәт өҫтөндәге күлгә ҡылыстағы кеүек алтын көмөш балыҡтарҙы ебәрмәһәләр, күл ҡороясаҡ, ә Кирәмәт ҡайғыһынан ишелеп төшәсәк. Егеттәр, әгәр ҙә бит бынау аҡ нур сәсеп торған бейек тау урынында бушлыҡ тороп ҡала. Күңелһеҙ буласаҡ, егеттәр. Ай, күңелһеҙ буласаҡ. Шулай түгелме, егеттәр? Эй, Өлгө! Бар, бар, ҡайтып, әсәйеңә һөйлә, тиҙәк бит. Алайҙа. Кирәмәттә хәле мөшкөл өлгөрҙө. Бер солтан арҡаһында. Солтан түгел, бер яман кеше арҡаһында. Кирәмәтте был хәлдә ҡалдырып булмай, малайҙар. Малайҙар, малайҙар, килегеҙ әле. Әйтәм, ҡом итеп уылдырыҡ кирәкме? Йотоп ҡалайыҡ. Балыҡ итеп уылдырыҡтан ярала әле. Уылдырыҡ түгел, тере балыҡ ебәрергә кәрәк. Ҡыҙыл уылдырыҡ, мокасинды алып ал. Ысҡын ғына. Ысҡынмайым, үҙең ысҡын. Шул тиҙәр генә. Шылмайым, үҙең шул, мин бында уйнайым. Тыңлаһаң, булыр. Турғай балаһын тотоп бирермен. Хатта икене. Ысынмы? Валлаһи, биллаһи. Тыңла, валлаһи, биллаһи. Антмы? Антам. Тик бул. Яҡуп! Яҡуп! Яҡуп, улым! Тиҙ бул инде. Бар, йүгер. Яла. Икенеме? Икене. Икене, икене. Тиҙ бул. Малайҙар, кирәмәтте ҡотҡарырға кәрәк. Малайҙар, малайҙар. Балыҡсылар бригадаһына барып ярҙам алайыҡ. Нимә? Ниндәй ярҙам имеш, ярҙам? Бахыр табыла ҡысҡыр, ярҙам һора. Бахыр, һин беләмме ни? Кем? Троцкист, беләме? Нимә? Нимә, нимә? Кем мин нимә? Йә, йә, килә бында, йә, кил, кил, Нимә, кил. нимә, малайҙар? Китте. Таптылар бахыр Хашимовты. Был сер башта уға титә. Төндә лә, төштә лә, ҡалар ҙа, китһәләр ҙә серҙе сисмәктән булыр. Кем дә кем телен тыя алмай, шул хатлы ҡиән тип аталасаҡ. Антма. Ант, ант. Ҡош итеү менән ыуылдырыҡлығын һайлап ҡына беҙгә дәү бер күнәк балыҡ тоторға. Ә нимә уны тотоп торорға? Мин Ҡылыстағы балыҡсыларҙың балығы ҡайҙа торғанын беләм. Яҙ килгәс тә, икәү түгел, өс күнәк сәндереп килтерәм мин һеҙгә. Батмай. Тура эште кәкере ҡул менән эшләмәйҙәр. Алай эре сиптергән була, әйтерһең, башлыҡ. Малайҙар, беҙгә ысынлап та бер башлыҡ кәрәк. Кем башлыҡ була? Башлыҡты һайларға кәрәк, малайҙар. Малайҙар, ә малайҙар, әйҙәгеҙ, мин башлыҡ булайым. Мин бер генә лә башлыҡ булғаным юҡ әле. Ә башлыҡты һорап алмайҙар. Әйҙә, шымаға туҡлайыҡ. Әйҙә, шымаға. Кем өҫкә сыға, шул башлыҡ була. Әйҙә. Ярай. Шымаға булғас, шымаға булғас. Малайҙар, әйҙәгеҙ, мин беренсе булайым. Әйҙә, башла. Бер, ике, өс. Малайҙар, шымаға. Нимә? Ауылда насыл ултыралар ҙа үҙҙәре. Әйҙә, шыма. Бер, ике, өс. Мин! Мин беренсе! Мин беренсе булам! Мин! Нимә? Әйҙә, ялап бына эшләйбеҙ. Улай түгел икәнен беләм мин. Мин башлайым. Абдулла әйҙә. Шыма. Бер, ике, Өс, өс. Бер, ике, Өс, ике, өс, ике, өс, ике. өс. Кем башлыҡ, малайҙар? Ә? Һайлаулар бөттө. Ғабдулла, беҙ һине ҡул аҫтында. Теләһәң һыуға, теләһәң утҡа алып ин. Беҙ һинең тоғро юлдаштарың. Үҙемдең беренсе фарманымды иғлан итәм. Кирәмәтте ҡотҡарыу өсөн төҙөлгән отрядҡа Өс таған тигән исем ҡушырға. Ризамы? Риза, риза, риза. Малайҙар, малайҙар, өс таған тигән бейеү ҙә бар бит әле. Әйтте, әйтте. Ә хәҙер антты ҡан менән нығытайыҡ. Бәлки барма. Ғабдулла! Башлыҡта ҡаралһыҙ йөрөү килешмәҫ. Ә? Ярай. Мә, ал. Отча! Мә. Шәп. Ҡайҙан ҡулға төшөрҙөң быны? Һорашып торма, биргәндәр. Ҡайҙан алдың тиҙәр һиңә? Юғиһә бәкеңә бармаҡ осоңдо ла тейҙермәйем. Нимә дөрөҫө? Нимә дөрөҫө? Дөрөҫөн әйткәндәр. Баяғы Шәрифулла ағайҙың тоғонан сәл Урламаным, килтерҙем генә. Тотсоҙ ҡарағы, бур! Абдулла! Абдулла! Ҡулыңды ҡысратма шуға һуғып. Көтөүсе Шәрифулланың һөйәк хаҡлы бәкеһен урлаған өсөн ҡараҡ вәзирҙе өстәғандан сығарып ташларға, бынан һуң уға ҡул бирмәҫкә, һүҙ ҡушмаҫҡа. Мәсхәрә! Мәсхәрә ҡараҡҡа! Хәҙер үк хужаһына бәкене илтеп бирергә, Шәрифулланың аяғына йығылып ғәфү үтенергә, әгәр ҡарышһа, бөтөн ауылға ҡараҡ тигән яманатты таратырға. Ҡабатлайым, ҡул бирмәҫкә, һүҙ ҡушмаҫҡа. Әйттем, бөттө. Бөттө. Бына ҡарап торам. Ғабдулланың атаһы һуғыштан ҡайтманы. Уны гармунсы Мөхәммәт тип беҙҙең ауылда һаман яратып иҫкә алалар. Был ҡурҡыныс хәбәр 42-нсе йылды ҡаршыларға 2 аҙна ҡалғас килде. Унда Мәскәү янындағы барған ҡаты һуғыштарҙа батырҙарса һәләк булды тип фронтташ дуҫтар яҙған. Бер аҙҙан батырлыҡ өсөн миҙалы килеп төштө. Бына шуны 4-нсе йыл Нәғимә инәй һәр кисәгә төштө, аҡҡош менән талашып, ялтыратып, улының стеналағы торған берҙән-бер һүрәте аҫтына элеп ҡуя. Атаһы былай йүгәнһеп ат шул инде. Бөтөнләй баш бирмәй башланымсы? Төнгә саҡта әллә ҡайҙа шайтан ҡыуып йөрөйҙөр. Ана, Яҡуптан саҡ ҡына өлгө алыр инем. Нисә ҡарама, өйҙән дә ҡарама. Ваҡытында ашаған, ваҡытында эскән, өҫ башы ҡыйып ҡаратылыр. Ә һин шул вәзирҙән бер тотам да ҡалмай эйәреп йөрөйһөң. Өҫ башын эшләп бөткән. Вәзир үҙе миңә эйәрә ул. Эйәртеүсе булһа. Ана Яҡуптан үрнәк ал тип. Шул әле шул Яҡупты өләсә. Бар, ҡулыңды йыу, һыуылғансы ашап ал. Их, бала. Өләсәй! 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 Телеграмма килде! Өләсәй! Телеграмма килде! Кем килде? Телеграмма килде бына. Телеграмма килде. Хоҙайым, Хоҙайым, бахарың ғына булмаһа ярар. Юҡ, бахарың тимәне Гөлһылыу апай. Әсәйемдән телеграмма килде. Бар, бар балам, тиҙ бул, Шәрифулла ағайҙы саҡырып килтер. Телеграмма уҡырға тиң. Хәҙер. Тиҙ бул, балам. Шәрифулла ағай! Телеграмма тиңме? Эйе. Иҫән һау апай. Ни хәл, Шәрифулла? Телеграмма тиме Йәмил кемдән? Ҡайҙан? Ҡана? Көнбикәнән килде бит. Ни икәнен генә белә алмайбыҙ. Мәле, мәле, Шәрифулла. Телеграмма инде ул тимер сыбыҡ буйлап йөрөй торған хат була. Ай, Тимәк, Көнбикә һуҡҡандыр. уҡый инде, уҡый инде тиҙерәк. Бахарың булмаһа ярар инде тип йөрәгемде төшө. Балалар бит һуғышталар. Бахарун түгел икәнлеген асыҡ белә. Тик бына уҡый белмәй. Ул заманында өйрәнмәгән һөнәре һаман. Тик бына шул уҡып, тот та уҡып бит инде бына. Үҙем мәктәпкә йөрөһәмме? Йә инде. Балалар шаулашып үтеп бара көтөлмә. Мин хәҙер, мин хәҙер. Улым, улым килә әле һаман. Яҡуп улым. Әйҙә әле балам. Ал, ал, әйҙә. Әйҙә. Кил. Бынау Көнбикә апайым ҡағыҙ ебәргән, уҡып ҡына бирсе балам шын. Ай, Алла, шын. Гөлбикә апайымдан телеграмма был. Урыҫса яҙылған. Эй, уныһын белә беләм. Уҡы, уҡы. Приезжаю. 16-го. На станцию отправьте лошадь. Всем привет. Гөлбикә. 16 килеп төшәм, станцияға ат ебәрегеҙ тигән бит Гөлбикә. Гөлбикә уҡҡан бит. Шәрифулла нишләп ултыраһың сисеп? Сәй эсәбеҙ хәҙер тәмле итеп. Ә бөгөн нисәһе һуң әле ул? Бөгөн нисәһе һуң әле? Бөгөн 15 инде. Башҡа нәмә әйтмәгән шул. Сисем, балаҡайым, мин дә сисем, тәмле итеп сәй эсәбеҙ хәҙер. Йә, әле. Рәхмәт, әбей. Мин мәктәпкә барам. Улай булғас мин дә ҡуҙғалайым. Иртәгә станцияға ат йөкләйем. Апай, ярай. Әйе, ваҡыт еткән бит инде. Рәхмәт, улым, рәхмәт, балаҡайым. Ой. Йәнем, улым, күрҙеңме Яҡупты? Килә яҙған булһа, миңә лә мәктәптә. Һин дә шулай тырышып ҡына һәйбәт итеп уҡырһың инде, йәме, балам? Ә мин унан да һәйбәтерәк уҡыясаҡмын. Уй, балаҡайым. Ой, ой, ой. Сәләм, дустым, сәләм. Бына, бер кемгә таба алмайым. Теге, бүрәнәләр өҫтөндә ултырған бит. О, молодец егет. Ғәҙел кеше булып үтәһең, дустым. Боронғолар әйткән бит, бер рәхмәт мең бәләнән ҡотҡарыр тигән. Рәхмәт, дустым, рәхмәт. Ҡуйса, ағай. Әсәйем ҡайтты. Әсәй! Әсәйем ҡайтты! Әсәйем ҡайтты! Ҡайҙа киттең, Бейма? Әсәйем ҡайтты! Балам, Йәмил! Доченька, это твой брат Ямиль, а это бабушка Өләсәй. Михаил. Балам, Йәмил, бына улым, туғаныңды алып ҡайттым. Уның исеме Оксана. Йә, уға сисенергә ярҙам ит. Йә, йә. Оксана. Уның кеүек исем беҙҙең урамда ла юҡ. Аллаға шөкөр, балам. Эй, Хоҙайым, баласы. Әсәй, Әү, ниңә ул өндәшмәй тик тора? Ул да өндәшһен әле миңә, ағай тине. Балам, Оксана туғаның әле ныҡ өшөгән улым. Йылынғас һиңә бөтәһен дә һөйләп бирер, йәме? Йәме. Оксана. Мә. Ала ул һиңә. Мин уны һиңә бөтөнләйгә бирәм. Мин бөтә уйынсыҡтарымды ла һиңә бирәм. Йәй булғас мин тағы хатта бер серемде лә әйтәмен. Уны Гөлнур ҙа белмәй. Уйнағыҙ, күгәрсендәрем, уйнағыҙ. Играйте. Мин бер үҙем саҡта әсәйеңә күгәрсенем тимәй торғайным. Әле икәү булғанға шулай тип әйтә инем ти. Күгәрсендәр яҙғырып булмай торғандыр шул. Ана бит беҙҙең келәт ҡыйғыталар. Күгәрсендәр ни тиклем. Нимә тинең, Оксана? Нимә тинең? Тағы бер тигән, әй. Оксана, әйт тағы, нимә тинең? Тағы, әйт. Йәмил, Оксана, әйт. Йәмил, балам. Оксана туғаның быға тиклем бик алыҫ ҡалала торҙо, улым. Ә унда беҙҙеңсә һөйләшмәйҙәр. Шуға әлегә Оксана ла башҡортса белмәй. Бына һин уны өйрәтерһең, йәме? Ярар. Ә нигә ул ҡалала башҡортса һөйләшмәй? Алып микән ул ҡала? Йәмил. Алып ҡала, нисек? Йәмил, сабыр, балам, сабыр. Йәмил, әйҙә, самауыр һыуына. Самауыр һыуына. Так, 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 так. Йәмил, балам! Оксана, бына, ҡуй, ҡуй. Ух, какай! Какай! Ух! Какай! Ана! Ух! Ана какай! Әйтәм шуларға, мин уға теймәйем, ул ниңә минән ҡурҡа? Ҡыҙымдың ап-аҡ ҡына сәстәре бөрләнеп киткән икән. Мунса яғырға кәрәк булыр. Банка. Банка түгелме? Алла ул һиңә. Мин уны һиңә бөтөнләйгә бирәм. Мин уны һинән бер ваҡытта ла кире алмаясаҡмын. Ул һинеке. Ҡалай матур итеп әйтә ул. Оксана, тағы бер генә әйт әле. Оксана, әйт тағы, Йәмил. Сабыр, Йәмил. Сабыр, балаҡайым. Һуң ҡыштарға бит һайларға. Һайлап ҡына өйрәнәләр. Ул да өйрәнер, балам. Өйрәтермен, йә? Алтылағы сәфәрҙән ҡайтһа, алтмыштағы күрешергә инде. Иҫән һау әйләнеп ҡайттыңмы килен? Алтылағы Аллаға шәриф. Һаумы, ҡыҙым? Рәхим ит, рәхим ит. Ала, алағыҙ. Лушка. Йәмилдең дә һеңлеһе булды. Ҡалай, ҡалай матур була. Бәхеттең тәүфиғы менән булһын инде. Бына улыбыҙға тағы бер килен өҫтәлде. Теләгәнеңде генә һайлап алайыммы? Ике көндә килде ул. Һеңлемде килтерҙеләр. Һеңлеңде. Әйе. Ҡыҙым. Һәйбәт кенә, аппаҡ ҡына. Өләсәйем күптән инде Тимертауға ҡайтты. Беҙ өйҙә өсәү генә ҡалдыҡ. Мин, әсәйем, Оксана. Оксана минең менән һөйләшергә өйрәнде. Гөлнур Ғабдулла менән дуҫлашты, бергәләп сана шыуалдыҡ. Күңелле. Хәҙер инде көндәр йылына. Күптән түгел әсәйҙәрҙең март байрамы булды. Эх, тиҙерәк яҙ килһен ине. Яки! Минең волейбол! Бир! Бир! Шулай булырға тейеш. Беҙ ҙә былтыр Ғабдулла менән бер-беребеҙгә тоғро булырға шулай итеп ант итештек. Сәсем ҡайтты инде. Дуҫмы? Дуҫ! Дуҫмы? Дуҫмы түгел. Дуҫы. Дуҫы. Әхирәтме? Әхирәт. Әхирәт. Әхирәт түгел. Әхирәт. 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 Антмы? Бына хәҙер беҙҙә әхирәттәр булышлығы. Беҙҙең урамда бөтәһе лә шулай итә. Ҡыҙҙар ҙа, малайҙар ҙа. Ант! Был һауа, күк йөҙө. Хлеб, нимә ул? Һа, хлеб. Молоко. Әйҙә. На золотом крыльце сидели царь, царевич, король, королевич, сапожник, портной, кто ты будешь такой, выходи скорее, не задерживай добрых и честных людей. Мася. Мася! Иң тәүҙә беҙгә мурҙа үрергә кәрәк. Тотҡан балыҡты шунда һалырбыҙ. Ҡылыс арғы башында хәләл йәтеш ҡамышлыҡ бар. Унда балыҡ иләнеп ҡала. Мурҙаны ни? Әтәгеҙ үреп ташлай. Үрге остан теге өлгө Яҡуп килә. Яҡуп беҙҙең ауылда урамда иң йыуаш, иң тыңлаусан малай. Мәктәптә уҡытыусылар, өйҙә әсәй-өләсәйҙәр беҙҙе әрләгәндә шул Яҡупты өлгө итеп ҡуялар. Ә беҙ Яҡуптан бер генә лә өлгө алырға теләмәнек. Эй, Яҡуп! Ләй уны! Юҡ, миңә магазинға барырға кәрәк. Магазин урынынан күсмә, китергә кирәк. Яҡуп! Яҡуп! Һинең батыр булғың киләме? Килә әле. Ә нисек булырға? Күкрәк тауға менгәнең булдымы? Булды нигә? Ағарып торған кирәмәтте күрҙеңме? Күрҙем нигә? Ана шуның башында түңәрәк күл бар. Ә күлдә балыҡ юҡ. Күл, балыҡһыҙ күл булмай ҙа ул. Була шул. Өс табан тигән төҙөлгән отряд шунда балыҡ ебәреүен төҙөргә булдыҡ. Өсөнсө булып беҙгә ҡушылаһыңмы? Отрядтың башлығы мин. Ҡушылаһыңмы? Әсәйемдән һорап ҡарармын. Был сер белеп тор. Арҡалар ҙа китһәләр ҙә һис кемгә әйтмәҫкә. Хатта әсәйеңә лә аңлайһыңмы? Ҡурҡыр булған башта уҡ әйт. Әрләмәҫтәрме? Әрләрҙән, әрләрҙән дә туҡтарҙар. Ярар, мин риза. Ярар, тор. Миңә тағы бер шарт бар. Өс көн эсендә үҙеңдең өлгөлөгөңдө бөтөр. Рогатканан бәргән атырға, ҡаянан ҡаяға һикерергә, ағас башына үрмәләргә, һыуҙа йөҙөргә һәм ишкәк ишергә өйрән. Бөтәһенә кәрәк буласаҡ. Һәм тағы бер. Вәзиргә ҡул бирмәҫкә. Ә ниңә? Быныһын хәҙергә белмәй торған Құдайға. Ризамы шуларға? Антмы? Риза? Ант! Ибәләйе. Юғы, уларҙың көлөмөңә ҡалған икән тип маһайма. Беҙ һине әҙәм итергә самалайбыҙ. Бар йүгер, өлгөлөгөңдө бөтөрә тор. Һиңә бирелгән өҫтөңдөң беренсеһе әллә ҡасан башланды инде. Берәүҙең бәхетһеҙлеге икенсегә ҡыуаныс килтергәнде, әлбиттә, өлгө Яҡуп белмәй. Әгәр шундай вәзир бурлыҡҡа ҡалмаған булһа, Яҡуп һаман өлгө булып йөрөр ине. Беләсәң, беҙ тегене Йәмил менән ҡылыс башына ярармы? Ғабдулла. Нимә? Туҡта әле. Кил әле. Ултыр әле, өндәмә. Йәмил бәләкәс кенә сабыр ит. Ҡайҙалар ҡасма. Миҙал. Килешеп тора тағы үҙеңә, ә? Ысынлап, әсәй. Өләсәйең бушты һөйләмәҫ. Тик һин миңә төшөндөрөп бирсе. Миҙалды ни өсөн бирәләр? Батырлыҡ өсөн. Бында шулай тип яҙылғандыр, урыҫса. Рәхмәт, төшөндөрөп бирҙең, өләсәйеңә. Ә кемгә бирәләр? Батырҙарға. Ә был миҙалды кемгә биргәндәр? Беләһең дә инде, өләсәй. Атайыма. Шулай булғас, уны кем тағырға тейеш ине? Атайым да, ул ҡайтманы ла бала. Мин уны атайымдың төҫө итеп кенә тапҡайным, өләсәй. Батыр үлһә, улына ҡылысы ҡала. Мәргән үлһә, уҡ һаҙағы ҡала. Кәрәк саҡта, ил ҡушҡанда, ата ҡоралын ҡуландар ҡулдарына алғандар. Атанан мираҫ ҡалған һабан менән ер һөрәләр, сүкеше менән тимер сүкиләр, атанан ҡалған көтө кәпәсен дә балалары кейә. Һинең башыңда ла атайың мәрхүмдең кәпәсе бит. Тик атанан ҡалған дан шөһрәт көтө кәпәс түгел. Балалары уны алмаш-тилмәш килеп йөрөй алмай. Мөрйәнән сыҡҡан төтөн донъяны йылытмаған кеүек, ата даны баланы биләмәй. Атайыңа лайыҡлы бул. Ил хупланыр, кешеләр хайран ҡалырлыҡ эштәр башҡарһаң икән, улым. Беҙ башҡарасаҡбыҙ, өләсәй. Күр ҙә тор бына, хатта үҙең дә шаҡҡатырһың. Киленгә насип булырһың. Каршы түгел. Иң яҡшы дауам итә. Ярар, өләсәй, мин киттем. Әмин, әмин. Бысаҡты юғалта күрмә. Ярар. Һау ғынамы? Күрше. Һаумы, һаумы, күрше. Ни хәлдәрҙә? Аллаға шөкөр. Һәйбәт, Аллаға шөкөр. Аллаға шөкөр. Ассаламу алейкум, ағай. Ә, Вәзир. Алмасауламайым. Юҡ. Әйҙүк. Бәлки ярҙамың да тейеп ҡуйыр, ә? Нимә эшләргә миңә? Әле ошо таяҡты ныҡ итеп тот, ике ҡуллы. Ат, молодец. Ә? Йә, ни йомош? Нишләп күлдәк кеймәнең, ә? Сыныҡам, тик нәмәнән башларға ғына белмәйем. Һин тот та берәй нәмәнән башла. Ағай, әле берәйһен юҡҡа ғына үпкәләткәнегеҙ булдымы? Нишләп булмай? Донъя булғас ул төрлө хәлдәр була. Үпкәләткән саҡтар ҙа була, килешкән саҡтар ҙа була. Ә шунан, шунан нисек яраштығыҙ һуң? Шунанмы? Шунан шул юҡҡа ғына үпкәләткән кешеңде ҡунаҡҡа саҡыраһың. Өҫтәл артында ултырып һөйләшәһең. Ғәфү үтенәһең, менә шулай. Рәхмәт, ағай! Рәхмәт! Бер рәхмәт! Мең бәләнән ҡотҡара тиҙәр. Ә һеҙгә 2000 рәхмәт! Туҡта әле, Вәзир, туҡта, туҡта. Ҡайҙа йүгерҙе? Шуны әйтергә тип килдеңме һуң, Вәзир? Әйе! Ярай, йүгер әйҙә, йүгер. Әле һинең сабай йүгерә торған сағың. Китермен, рәхмәт. Өйгә ҡайтҡас, Яҡуп өлгөлөктө нисек бөтөрөргә һуң тип баш ватты. Тик ни менән башларға? Рогатканан башларға кәрәктер ул тип хәл итте. Сөнки шундай хәтәр ҡорал һәр бер малайҙың кеҫәһендә йөрөмәҫ ине. А, әсәй, әсәй! Ни булды, балаҡайым? Мин һиңә түгел, мин ана теге бесәйгә бесәй тип ҡысҡырҙым. Ҡоттарымды алдыңсы. Яҡуп, өшөмәйһеңме? Юҡ, әсәй. Өшөйһөңдөр, өшөйһөңдөр. Кулларым авыртса, аякларым авыртмай. Бына шул. Нимә тинең? Юк, әсәй, бер нәмә дә әйтмәдем. Аяла, Яҡуп, ҡайҙа киттең? Ә минең тубым урамға тәгәрәп китте, әсәй. Ярай, ярай. Йыраҡҡа китмә, йәме? Минеке түгел, мин Яҡуп. Әллә айыу менән алыштыңмы, бәһлеүән? Мин быҙау эҙләнем. Башыңды ташҡа ора-ора эҙләнең ул быҙауыңды. Булды инде. Кил әле, кил әле. Ай-һай. Ну, ниләргә әйт. Ҡайҙа, ҡайҙа? О, ничего, ничего, төҙәлер әле. Туйға тиклем, бе? Оҡшаймы? Оҡшай ҙа. Кәрәкме? Кәрәк тә. Кәрәк. Ал. Ай! Шайтан, шайтан, шайтан. Ә мин һиңә резина туп, йәнә велосипед звоногы бүләк итеп, бүләк бирмәксе булдым. Кәрәкмәй, кәрәкмәй. Бүләкте һатып бирмәйҙәр ул. Миндә рогаткалар бер ҡумта. Мин дә һиңә. Кәрәкмәй. Туҡта. Һин атаңдан? Юҡ. Бар, ҡайт, атыңа йөрөй, әйме? Бар. Эй, өлгөр. Эй! Өлгөр! Әсәйеңә әйтеп ҡуйма. Минең исемем Гөлнур. Башҡортса гөл дә ҡояш була. Аҡсана нимә була? Белмәйем. Ә мин беләм, мин беләм. Аҡсана әйҙәме нимә була? Аҡса була. Һин ҙурайғас ныҡ бай була. Эйе, ә мин ҙурайғас ныҡ матур булам. Ай, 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 ай. Мәсьәлә, мәсьәлә, ҡуйҙа Юҡта булды. Тик бар ине. Әйе шул. Ә беҙ түбәнең Ямиха апайҙарға китеп алабыҙ. Ул миңә ҡыҙыл китсәнән матур күлдәк тегә. Һалайым, Ғабдулла менән Ямил ҡылысҡа киттеләр. Беҙҙе эйәртмәнеләр. Шуның өсөн улар беҙгә турғай балаларын тотоп алып ҡайталар. Икәне. Тиҙерәк ғәфү үтенергә кәрәк. Юғиһә, донъяның ҡыҙығы барманы. Ҡайҙа ҡотолған эт таланы шул, ә? Беләм, хәҙер беләм. Улай булыр әсәй. Анау ҡараманың килосына менәм, һикерәм дә төшәм. Ыҡ та итмәйем, бына күр ҙә тор. Юҡ, юҡ, юҡ. Битәр тиҙ, һикерәм тигән, һикерәм. Мин ҡарға. Кояшым минем. Рәхәтләр аңлатыламайым. Юҡ, әсәй. Һин ошонда ултырып тор, йәме? Бер ҡайҙа ла китмә, йәме? Ярар, Мин әсәй. доктор апайға барып киләм. Бер ҡайҙа ла китмә. Ой, үлтергәндәр, үлтергәндәр. Кейәү, кәләш, кәләш менән кейәү. Һарбаш, Ваня! Һарбаш, Ваня! Һарбаш, Ваня! Я бит барып, Аҡсана, я бит барып. Тауға урман барып төшөп ҡалған Һарбаш, Ваня, я бит барып. Я бит барып. Аҡсана, я бит барып. Ана! Камил! Алдағы тракторҙың сеялкаһына баҫҡан беҙҙең әсәйме? Эй, шул беҙҙең әсәй. Әсәй! Әсәй! Беҙҙә ҙур үткәс, әсәйем күп итеп бойҙай сәсеп бөтә. Эйе шул. Һин тракторҙа йөрөрһөң, ә мин әсәй һымаҡ сеялкаға баҫырмын, йәме? Беҙҙең тағы ла бер әсәй бар ине бит. Ул бик алыҫта. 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 Әкиәттәме? Борон-борон замандамы? Түгел. Ул да бик һәйбәт ине. Саша, Ямил! Ғабдулла бөгөн дүртебеҙгә лә самолет яһап бирҙе. Миңә берәү, миңә берәү, миңә икәү. Улар осһа, эй, матур була. Әйҙә, кемдеке алып ҡалабыҙ икән? Ай, Алла! Ай! Ай! Аҡсана! Ә мин сәсемде үҫтерәм, әйҙә, һин дә сәсеңде үҫтер. Әйҙә, яу, яу, яу. Урман барып төшөп ҡалған. Һарбаш! Миндә яңғыҙлар бар. Беләһеңме, кисә Йәмил Аҡсананы уҫал Аҡсаҡалдан ҡотҡарҙы. Аҡсаҡал уны үҙе талап көлә яҙҙы. Ой, ҡурҡыныс булды. Йәмилдең йөрәге нисек ялынманы икән, аҡылай. Мине ҡоторған инде унан да айырылманы. Миңә эләкһә, ҡаҙығының башын бороп ташлаған булыр ине. Бороп ташлар ине. Һин бит әтәстәргә ҡулға баҡарҙың. Байрам. Май байрамы иртәгә. Иртәгә май байрамы! Яшәһен, яшәһен, беренсе май байрамы! Иртәгә мине Нәсилә апай кунакка йөртә. Беҙ үҙебеҙ барабыҙ. Аа, бөгөн сафтар көтөрбөҙ. Тоторма! Әйҙәгеҙ, түтәләшегеҙ, балай. Әйҙә! Яшәһен! Юҡ, бишәүләшегеҙ. Йә! Яҡуп та беҙҙең менән бара. Эй, Яҡуп, ҡурҡма! Башҡа табыла. Тик Ғабдулла мине төрткөләмәне, балаҡай. Башлыҡ төрткөләмәй ул, белеп ҡуй шуны. Ләкин һарҡау көйөнә күп һөйләнеп йөрөмә. Ялан! Оксана, минең күлдәгем тегелеп бөткәндер инде. Әйҙә барып алайыҡ. Йыға һуҡты был ямғыр, ә? Затты яуыр ваҡыт. Яуын әйҙә. Игендәр үҫер. Бынан балыҡ һәләкшеп ҡала ул. Я бир бәлөкме? Бына ҡайҙан кәмә табырға, ә? Кәмә. Минең уйына кергәне бармы шул? Нимәгә ул кәмә? Яр башында балыҡ тулҡынлап ҡалды. Юҡ инде. Беҙ бәлә аулаған малайҙар түгел. Яр башынан ҡармаҡ алып йөрөп булмаҫ. Ул замандар үтте. Ярай табылыр әле. Ә ҡара, Өлгөнөң олатаһы ҡалала ҡунаҡта йөрөй. Кәмәһен һәләк бер йоҙаҡ менән бикләп киткән. Асҡыс яратып була. Ҡарар сығара. Кәмә табылды, Өлгө Яҡупҡа йөкмәтергә. Әйтәм бөттө, әйтте. Йәмил, был йәмил. Ага, йәмил түгел, минең көлөм. Мин монда, әлбәттә. Йәлесең, балаҡайымды. Уй, балам, күҙенә күстәнәс, балам, күстәнәс. Йәмил. Оксана, күҙҙәрегеҙҙе йомоғоҙ әле. Йомоғоҙ күҙҙәрегеҙҙе. Бер, ике, өс, асығыҙ. Бына һеҙгә өләсәйегеҙ май байрамына бүләк итеп алып килгән уларҙы. Ҡалай шәп башмаҡтар. Йәгеҙ инде, кейеп ҡарағыҙ. Рәхмәт. Уй, рәхәт булды. Йәгеҙ әле, йәгеҙ әле. Тамам микән, кейеп ҡарағыҙ әле, балаҡайҙар. Уй, бигерәк рәхәт булды. Тап-тамам. Йә, нисегерәк бейетә икән башмаҡтар? Йәгеҙ әле хәҙер. Йәгеҙ инде бейегеҙ, йәгеҙ. Ах, шәп башмаҡ. Сөрөскәс, беҙҙә өләсәйгә матур башмаҡтар алып бирербеҙ. Йәме, йәме. Ә мин үҫкәс шофер булам да. Оксана, һине, өләсәйҙе, әсәйҙе атайҙы машинаға ултыртып, ҡалаға ҡурсаҡ театрына алып барам. Ага, мин үҫкәс, эй, өләсәйгә яңы камзул тегәм. Машинаны әйләнеп-әйләнеп, тик-тик-тик-тик-тик-тик дигәнне ҡуям. Мин өләсәйгә, мин өләсәйгә тун, тун да тегәм. Өлгө ябыу туны киткәнгә. Эй, рәхмәт, балаҡайҙар. Сығып йүгерә киләм. Эй, туҡта, Йәмил, Оксана, ҡайҙа киттегеҙ, балам? Ҡайҙа киттегеҙ? Күрмәй киттеңме ни? Ҡояш тау артына тәгәрәп төшөп китте. Тауыҡтар түнәне, бәрәстәр ҙә йоҡланы. Хәҙер һеҙ ҙә йоҡлайһығыҙ. Йәгеҙ әле. Бына иртәгә иртүк ҡояш менән бергә тороп сығырһығыҙ. Йәме? Ҡояш һеҙҙең башмаҡтарығыҙҙы күргәс, эй, ҡыуаныр. Ваҡыт бынау балаларҙың башмаҡтары бигерәк матурҙар тиер. Ай, ҡаламы өләсәй? Юҡ, һеҙ йоҡларға ятҡас, ай үҙе тәҙрәнән килеп ҡарай ул, ҡыҙым. Ә Кирәмәт башында йондоҙҙар бар. Йондоҙҙар алыҫтан күренә. булырға тейеш. Уларға өләсәләре бүләк иткән тейеш. Ә йондоҙҙар шатлыҡтарынан йымылдашып-йымылдашып көлөргә тотонды. Бына шулай. Борон-борон заманда йәшәгән бер баҡытлы малай. Таң башларынан күлгә килдең дә. Мин олатайымдың яңы кәмә йөҙөргә өйрәттем. Эх, һин! Өйрәтеүсе! Ҡайҙа? Бер ишкәкле кәмәне уны ултырып ишәләрме ни? Уны аяҡ менән баҫып ишәләр. Тормаҫ та уңай итеп тәрән итеп алмайҙар. Киңерәк, яһыраҡ алыр кәрәк. Эх, һин! Ярар инде. Ярар, ярар, ярар. Кинәт сығасаҡ. Тик әлегә татлы ғына самалыраҡ. Ысынмы? Ысын, ысын имеш. Мин ҡасан ҡушты һөйләгәнем бар? Ә? Ҡасан? Юҡ та. Яҡуп! Яҡуп! Яҡуп тимә. Утҡа ла, һыуға ла төшөрә был бала мине, ә? Вәзир, һаман да шул бер вәзир, ә? Ай, Алла, кеше түгел булармы бит, ә? Ну, вәзир, вәзир, мин һине кәнсәләргә барып, аҡылға ултыртмаһаммы, исемем Гөлйемеш булмаһын. Ишеттеңме мине, вәзир, ә? Юҡ, һин мине ишеттеңме? Һин, һин мине шул балға ҡаныҡтың, ә? Торғаныңда юлбаҫар үҫә бит, ә? Ниңә ҡаныҡтың минең бөпәйемә? Ҡайҙа инде кәфәсен? Әгәр әсәй вәзиргә тағы ла тел тейҙерһәм, ошо кәмәгә ултырам да күл эсенә инәм дә китәм. Етәкләмә мине. Етәкләмә дә ҡайтырмын. Тик вәзиргә тел тейҙермәгән булыр. Вәзиргә ҡалғандар да тел тейҙермәгән. Әле, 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 әле. Берәүҙәр яңы башмаҡтар кейеп алғанмы, эй? Киңәйеп китәм әле. Мин бына итек яратам. Ана ятыуы ла бар. Их, яңы имеш. Булмағайы. Рәхмәт. Һинән аҡыллысы яғармы? Матурмы минең күлдәгем? Ой, матур. Ниндәй башмаҡтар кейгән? Я тапҡанлағыҙ әле, шәп йүгертәм. Минең күлдәгем шәп йүгертәм. Туҡтағыҙ, туҡтағыҙ. Киләһе йыл миңә лә шундайҙан алырһаң әле. Бәләбәстәр бешерҙек. Беренсе номер программа Ғабдулла. Ярай, мин тиҙ генә күл буйына барып киләм дә. Ара. Концерт. Беренсе номер программа Гөлнур. Урлаҡ сүкеш балҡып тора, ҡыҙыл байраҡ ситендә, ғорурлығы йөрәгемдә, алһыу нурлы битемдә. Икенсе номер концерт. Thank you. Күнәккә ултыртып бесәй баланы саҡырҙы, ана үҙе лә килеп сыҡты. Малайҙар! Малайҙар! Һеҙҙең өсөн бәләкәй генә һыйым бар. Һый тип әллә ни һый ҙа түгел инде ул. Ат булһа ла күп итеп ҡабул итегеҙ, йәме? Хәҙер, Яҡуп, фуражкаңды биреп тор әле. Хәҙер, малайҙар. Әһә, эләктегеҙме? Тәмлекәйҙәренәйем. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ, туғыҙ. Бына малайҙар! Абдулла минең йәйнелгә өс эшәр, ҡалғандарға бер эшәр, бөтәһенә лә тигеҙ. Сысҡандан ҡалған һыйыңды үҙең генә һуғын инде. Сысҡандан ҡалған баҫаң теш ныҡ була тиҙәр. Эшләр болай ҙа тор. Беҙ һинең һымаҡ шәкәр кимереп үҫмәгән. Рәхмәт. Хан һыйынан да артыҡ булды. Китте. Малайҙар! Малайҙар, ебәрегеҙ! Ҡайтарып алғайным да, ышанма. Оксана, Йәмил. Әйҙәгеҙ әле өйҙөң алдын матур итеп йыйыштырып бөтәйек. Ана шулай. Йәмил улым, һин сүптәрҙе йәме? Әйе! Әү! Күпер башы Бәкерҙең Рамаҙаны ҡайтҡан ти бит. Шулай бит. Башҡалар ҙа оҙаҡламаҫ тием, Алла бойора. Уф, Алла рәхмәт, күтәрер инде, күтәрер Шәрифулла ағай. Указ сыҡҡанда ла байтаҡ ваҡыт үтте. Үҙеләр менән күрешербеҙ тип яҙғайны. Көткән хәтле көтмәҫһең. Күрешерһегеҙ, Алла бирһә тием. Күрешерһегеҙ. Ә, Шәрифулла ағай, беҙҙеке бит етмәһә дүрт ҡат яраланды. Ҡайтыр, килен, ҡайтыр. Түҙәйек әҙерәк, түҙәйек. Ҡайтыр, Алла бойорһа, ҡайтыр. Рәхмәт инде, Шәрифулла ағай, күтәрер, Алла рәхмәт, Шулай күтәрер. итәйек, шулай. Алла нигә тиҙерәк сүптәр. Ой, улар ҡайтыр икән беҙҙең атай. Ишеттеңме? Нимә? Рамаҙан ҡайтҡан. Эйәш барға барып ҡайтам. Күпер башынан. Кем унда ҡапҡаға һыймай тора? Әллә ҙурыһына сығамы? Үтегеҙ, үт, балалар, килегеҙ. Ҡунаҡҡа килгән кеше шунда тормай инде, әйҙәгеҙ, әйҙә. Йә. Ау. Ау. Шунан, ни йомош туғандар? Бер йомош та юҡ. Рәхмәт, рәхмәт. Эй, ҡайҙа булғандар улар? Йәми, Оксана. Сығып та тайғандар. Балам, ҡайҙа йөрөйһөгөҙ? Сүптәрҙе түгеп бөтөп ҡуйығыҙ инде, балам, ятайығыҙ ҡайтып кереп. Шәберәк булығыҙ, йәме? Мин бындай һалдаттарҙы бик күп күргәнем бар. Ҡайҙа? Һуғыш булған ерҙә. Бик алыҫта. Унда Һуғыш булған ерҙә бәләкәй кеше йөрөймө инде? Эйе, әбей. Улар бик күптәр ине. Эй. Яҡуп, ниңә иртә уяндың, улым? Әллә берәй яман төш күрҙеңме? Күрмәнем, әсәй. Беҙ малайҙар менән бөгөн балыҡҡа барабыҙ. Балыҡҡа? Күлгәме? Балыҡ күлдә була инде ул, әсәй. Ауыҙыңды ла асмайһың. Бына шул ғына китмәгәйем. Һай, һай, ҡара әле. Вәғәҙә бирҙем иптәштәремә. Вәғәҙәне боҙорға ярамай. Яҡуп, ҡара әле, ярағаны бар, ярамағаны бар. Ай, ауыҙыңды ла асмайһың, бына шул. Мин кемдән кем, әсәй? Бүтәндәргә яраған, тик миңә генә ярамай. Бүтәндәр кем? Бүтәндәрҙә минең эшем юҡ, минең бит балам берәү генә. Беләһеңме, әсәй? Әгәр иптәштәрем менән бергә ебәрмәһәм, атайымдың кәмәһенә ултырам да күл эсендә бер үҙем инәм дә китәм. Бер инһәм, мәңге сығасаҡ башым юҡ. Гел генә мине тыйып тора алманың, мин хәҙер ҙур инде. Иптәштәре кем ул? Тағы шул йүнһеҙ вәзирҙер инде. Ғабдулла Йәмил. Ҡороғорлор, ҡурҡыу итендәрем, икәү баламды булып бөтөрҙөләр мәккә. Ярай, хәҙер ашарыңа сығарайым, көтөп тор. Ҡара, Яҡуп, һин матур ғына йөрө, йәме? Һыуға батып ҡуйма. Батһа, кәрәкте бирермен. Шәп түгел, малайҙар. Ыбыр-сыбыр ун бишләп кенә балыҡ эләккән. Ҡояш күтәрелде, малайҙар. Хәҙер балыҡ ҡапмайыҡ. Әйҙә, улар үҙе бөткән борон һунарға бушатайыҡ. Эй, малайҙар! Бында бик урта ҡулы эре балыҡ. Ҡара, ҡара, ҡапҡасын! Ябыҡ! Тимәк, был эште ниндәйҙер әҙәм ҡулы эшләгән. Ауҙан балыҡ сәлдергәнде беләбеҙ ҙә, бөркөтлөлә бындай хәлдең ишетеүсе табылмаҫ. Һөйләһәм, әҙәм ышанмаҫлыҡ мәрәкә был, әй. Һөйләсәң әйтмешләй, бирәм тигән ҡолона сығарып ҡуйыр юлына. Ярай, иш янына ҡуш булыр. Малайҙар, берәйһе яңылыш үҙеңдең мурҙан тип һалып киткәндер әле. Әле тот ҡапсығыңды. Улайһа бер-бер хәйлә бар. Һинең өсөн бөтәһе лә хәйлә инде. Беләһеңме быны кем эшләгән? Балыҡсыларға ҡот килтереүсе изге рух эшләгән быны. Изге рух имеш. Малайҙар, әйҙәгеҙ, яҡшыға йөрөйөк. Беҙ кешенекен урламаған да булыр. Ярай. Әлегә йөҙә торғандар. Аҙаҡ күҙ күрер. Был ҡоттоң да осона сығырбыҙ әле. Емерелгәндәр төҙәлер ул. Туҙғаны яңырыр. Тик бына етемдәр генә йәл. Атай! Йүгерҙек! Атай ҡайтҡан! Вот ты, дочка моя, выросла совсем. Узнаешь меня, дочка? Атай, мин һине көттөк тә көттөк. Ты кого ты башҡортса һөйләшә? Атып ебәрҙе һине. Көткән өсөн дә иҫән һау йөрөп ҡайттым бит инде. Бәхетегеҙ бар икән, балалар. Атай, ә был нимә ул? Ике һары, ике ҡыҙыл таҫма. Был дүрт тапҡыр яраланып, дүрт тапҡыр һауыҡҡан тигән. Һаумыһығыҙ. Нәғимә. Булат туғаным ҡайтҡанын ишеттем. Аллаға шөкөр. Аллаға шөкөр, иҫән һау булғас, балалар ҡайта башланы. Аллаға шөкөр. Ауыр, ауыр һынауҙар үтте. Бирешмәнек. Бирешмәнек әле, бирешмәнек. Йәшәйбеҙ. Йәшәйбеҙ әле. Бына балаларҙы. Ниндәй ҡалынған кеше була кем икән? Һинең мылтығың бармы? Булһа атып ҡуяр әле зинһар. Был да бит фашист юҡ. Мин фашистҡа түгел, һин ханғаған, ул беҙҙең бер себеште урлап китте. Ой, ҡурҡыныс булды, еләгем нисек ябылманы икән, аптырайым. О, бына иң оло ҡунаҡтар ҙа килде. Әйҙә, булығыҙ, егеттәр, булығыҙ. Рәхмәт, рәхмәт. Үтегеҙ. Иртәгә тағы китә ул инде, онотма. Онотмай. Концерт, атай. Беренсе номер программы Янмин. Атай! Хат яҙған һалдат атайым, ҡайтырмын тигән ярға, кейемдәрен үҙе кейһен, йондоҙо булыр беҙгә. Урлаҡ сүкеш балҡып тора. Ҡыҙыл байлыҡ китә. Балаҡайҙарым, балаҡайҙарым. Беләһегеҙ, сыҡҡан йәштәр, шатлыҡ йәштәре, татлы йәштәр улар. Һин уны ҡайҙан беләһең? Әсәйем әйтте. Саҡ ҡына ла бирешмәгән бит әсәй. Тимер тауҙыҡы булғас, әллә тимер кешеһе. Тимер ҙә. Тимер ҙә ҡыҫыға, улым. Ә был ауыр замандарҙа беҙҙән дә нығыраҡ булырға кәрәк. Өләсәйҙең ҡулдары йоп-йомшаҡ, үҙе тимерҙән дә ныҡ имеш. Ой, анасы! Ултыр, әсәй, ултыр. Ултыр. Әсәһе, беҙ балалар менән яландан урмаштырып ҡайтмаҡсыбыҙ. Иҫән ҡайтһам, арҡамдағы тоҡсайымды ла һалмай, яландарҙы, туғайҙарҙы урап сығырмын тигән һүҙем бар ине. Әллә үҙең дә беҙҙең менән бараһыңмы? Юҡ, атаһы, юҡ, үҙегеҙ генә йөрөп ҡайтығыҙ. Бына бит ҡушамайым. Ярай. Киттеңме һин? Ярай, кискә көтәбеҙ, йәме? Ағай, ағай, иртәгә иртән килеп беҙҙең ҡатҡа ҡатын уйналамы? Минең башҡа сердеш юҡ. Әйҙәгеҙ, киттек. Туҡтағыҙ әле, туҡтағыҙ. Оксана, йәме, ә нишләп башмаҡтарығыҙҙы кеймәнегеҙ? Эй, атай, көткән башмаҡ! Башмаҡтары бар мине. Әй, балаҡай, ул башмаҡтар ҡайғыла, шатлыҡта булды инде. Кейҙереп булмай баҡыя, атай. Ниндәй матур башмаҡтар. Йәне кейеп күрһәт әле, кейеп күрһәт. Йәме, ҡыҙым. Аталары ҡайтҡас ҡына бөтөнләй онотҡандар. Эйе. Эй, ниндәй матур. Өләсәйгә рәхмәт әйттегеҙме? Әйттем, өләсәйҙең бүләге. Ярар, һау булығыҙ. Башмаҡны Ямил ҡотҡарып ҡалды. Эйе, Шәрифулла ағай менән. Иплә, иплә. Эй, балалар, балалар. Эй, балалар. Бына был шишмәне беҙҙең олатайығыҙ Беҙҙең олатайығыҙ минең атайым Батырша ҡоҙағайым. Шуға ла уны Батырша шишмәһе тип йөрөтәләр. Күпме кеше һыу эскән, битен йыуған ошонда. Ҡоштар, йәнлектәр ҙә ошонда һыу эсәләр. Рәхмәт инде олатайға. Дөрөҫ, ҡыҙым. Бына бит ниндәй аҡыллы минең ҡыҙым. Атай, әйҙә беҙҙә өс шишмә ҡарайыҡ. Әй, дүрт шишмә. Һиңә, Оксанаға, миңә, әсәйгә. Беҙгә лә рәхмәт әйттеләр. Ярай, шулай тор. Һеҙ һабырлығың нимә икәнен беләһегеҙме? Ә нимә була ул? Бына һеҙҙең мине күргегеҙ килдеме? Ә? Эй, унда торҙоң, атай. Беҙ әсәй менән илап ҡуйҙыҡ. Бына мин дә шулай. Һеҙҙе лә, шул урмандарҙы ла, шишмәләрҙе лә, бына был юлдарҙы ла бик күргем килде. Ә кирәмәтте? Кирәмәтте, әлбиттә. Инде илайыммы? Шуны ла белмәй. Һалдат кеше илап тормай инде. Түҙә. Нимә түҙә? Икенсе көн таң менән күл буйындағы ҡамышлыҡҡа инәм. Серҙе нисек тә булһа сисергә кәрәк. Беҙҙең сыҙар хәл ҡалманы. Бәлки 2, бәлки 3 сәғәт үткәндер. Беҙҙең сәғәт юҡ бит инде. Бала саҡта сәғәт ҡорһаҡта була. Асыҡтыңмы? Йә иртәнгене, йә төшкөлөктө, йә кискелекте күрһәтә. Беҙҙең ҡорһаҡтағы сәғәттәр ҙә иртәнгене һуғып, төшкә ауышҡайны инде. Ошондай саҡта түҙемлек тигән нимәнең дә рәте китә. Бушты бушҡа ят инде шунда. Чыгырға ҡып. Бына нимәлә эш. Уға үҙе тотҡан балыҡ ҡына етмәгән, беҙҙекен дә урларға санала. Берәү йәшерен ярҙам итә, был таларға маташа. Хәҙер фашлайбыҙ беҙ уны. Ҡайҙа иттең балыҡты? Ҡайҙа иттең балыҡты, ти? Беҙгә үҫтәшеп күлгә ебәрҙеңме? Юҡ, анам урҙаңды ҡарашында. Ҡайҙан алды? Минең дә мурҙам бар, тик ул балыҡлы ерҙә ята. Кисә лә һин алдыңмы? Мин Элекке көндә ләме? Мин Ә ни өсөн? Тик былай ғына. Һеҙҙең балығығыҙ күберәк булһын тип. Йоҙроғом тосикла. Ярай инде, беҙҙең дә ҡуйһын. Үҙең бит. Малайҙар, тағанда нисә телә була, ә? Нисәне теләйһең, шунса. Теләһәң, унды телә. Ысынлапмы, малайҙар? Дүртенсе таған! Ямил, 6 сентябргә нисә көн ҡалды? Ете. Юҡ, һигеҙ. Юҡ, ете. Ха, юҡ, һигеҙ. Юҡ, ете. Юҡ, һигеҙ. Ете. Тик тор ҡарале, малай. Улай булғас, дөрөҫөн атай әйтһен. Иң дөрөҫө минеңсә. 8 көн, 7 төн. Белдек. Булды. Ямил, Ҡарале. Ҡыҙым. Ау. Тыңлағыҙ. Бөгөн алыҫ ерҙән хәбәр алдым. Бик яҡын кешебеҙҙән хат бар. Көнбикә, һин умарталыҡҡа барып бал алып ҡайт. Тимертауға ла хәбәр итергә кәрәк. Шулай, шулай яҡшыраҡ булыр. Атай, Яҡуп. Йәгеҙ, балалар, ҡунаҡ ҡаршыларға әҙерләнегеҙ. Әйҙәгеҙ. Ярай, атай. Әйҙәгеҙ, тик. Алыҫ ерҙән ҡәҙерле ҡунаҡтар. Ҡыҙым, әйҙә әле миңә ярҙам ит. Әйҙә әле миңә миңә ярҙам ит, балам. Абый. Хәлдәр нисек? Һәйбәт. була күрһен инде. Яҡуп! Тор, тор! Әйҙә, йәле! Ай! Ай! Бер ҡоймаҡты майланы. Малайҙар! Йә! Малайҙар! Иртәгә үк юлға сығабыҙ. Башынан ғазап сигеп ятҡанда беҙ бында бер нәмә булмағандай уйнап йөрөйбөҙ. Минең әсәйем уға күстәнәскә 6 йомортҡа бешереп әҙерләп ҡуйҙы инде. Ә минең әсәйем ҡоймаҡ менән бал әҙерләне. Ә минең әсәйем ҡарағат балы әҙерләгән. Сәйҙә һаулы сәй! Һөйәкте бушата тигән. Яҡуп! Һинең беҙҙекенә ҡарағанда кейемдәрең күберәк. Шуға күрә 2 ҡат ыштан, 2 ҡат күлдәк кейеп ал, йәме? Ә ниңә 2 ҡат? Эте булай. Эте һөйәк һындырмай. Ә ниңә 2 ҡат? Кәрәк булыуы бар. Һуңынан аңларһың. Нәзкәй балалар була торган. Беҙ уларҙы Украина еренән ҡыуып бара инек. Бер саҡ шулай бер ауылда дошманды бәреп сығарҙыҡ. Емерек өйҙә, ҡара көйгән баҡсалар, әле лә күҙ алдында. Ҡапыл мин ситтәге бер өйҙә бала илауын ишеттем. Мин йүгереп шул өйгә керҙем. Керһәм иҙәндә үлек әсә ята. Ауылдың янында бер ҡыҙ бала илап ултыра. Ҡатып ҡалдым. Ни эшләргә лә белмәйем. Ә ҡулдарым иркенләп баланы күтәреп алдылар. Ул миңә ҡапыл: "Атай", тип өндәште. Күрәһең, мине шулай фронтта йөрөгән атаһы тип уйланы. Изге сәғәттә балаҡай тигән. Бөгөндән башлап һин Йәмилдең туғаны булыр. Ул мин үләме? Эйе, ҡыҙым. Һин инең. Мин мейестән күмер алып, стенаға үҙемдең адресты яҙҙым. Бына ҡыҙымды шөрлөгә тороп күтәрҙем дә, иптәштәремде ҡыуам. Һуғыш тынып торған арала ҡыҙымды яҡындағы ҡалалағы балалар йортона илтеп ҡуйырға командирым миңә рөхсәт бирҙе. Оксананы килеп ал тип әсәйегеҙгә шунда уҡ хат та яҙҙым. Әсәйегеҙ ул алыҫ юлға бер нисә айҙан һуң ғына сыға алды. Тыуған көнөм ҡайтып төшкән көнөм хәтерләйһеңме икән? Бынан 3 көн элек хат килеүе тураһында әйткәйнем бит һеҙгә. Ул хатты Петро яҙғайны. Оксананың атаһы, беҙҙең ҡәҙерле ҡунағыбыҙ һәм туғаныбыҙ Петро бөгөн үҙе килеп төштө. Атам, бер әсәйебеҙ бар. Киләме микән? Бына тағы бер атайыбыҙ бар. Минең атайым. Мой папа. Милый сыночек, дети мои. Килдегеҙме? Килдек. Терелдеңме инде? Терелдем. Ҡулың ауыртмаймы? Юҡ, дәдәй ныҡламайым. Әле, ҡәҙәм! Ҡәҙәм! Ә Йәмил? Йәмил ниңә килмәне? Ул килә алманы. Оксананың атаһы табылды. Оксананың атаһы? Эйе. Ысын атаһымы? Эйе, ысын улыҫ атаһы. Шәп булды. Әйбәт кенә күрҙек, күстәнәстәр алып килдек. Күстәнәстәр өсөн рәхмәт. Тик тамаҡҡа аш бармы? Өйгә ҡайтҡым килә. Өләсәйем иҫәнме? Иҫән, ауыртмай. Балаҡтар тереме? Тере булмай. Ярай, тере, күрәбеҙ кемдәрен. Ҡара, минең ҡайҙан ҡайтарылған? Мин көндән әйбәт. Бер аҙнадан балсығын ҡуптарасаҡтар. Оксананы күрмәй ҡалармын. Салбар булһа, әллә ҡасан тәҙрәнән сығып ҡасыр инде ул. Тик салбарҙы ғына бирмәйҙәр. Кейем һалып бөтә күп ул. Ана, Яҡупта. Малайлар, кемдең башы быға итте, ә? Йәмилдең. Молодец, Йәмил, әйҙә сис, бик матур. Послезавтра. Кисәң молотилкала көнө буйына башлыҡ. Ә уның балаларын әйтәләр, ҡара балалар. Артынан бер тотам ҡалмай йөрөйҙәр. Һалдаттың ҡулдары эш һалынған, апай. Ҡайны һалынған. Дөрөҫ әйтәһең, Шәрифулла. Ах, күптән. Үтә лә уңдыҡ яңы туғаныбыҙға. Шулай, апай, шулай. Кешене бит тел дә, байлыҡ та йөрөтмәй. Кешене тел дә, байлыҡ та туғанлаштырмай. Кешене йөрәк туғанлаштыра. Юҡҡа ғына әйтмәгәндәр бит. Өйөнә ҡунаҡ инмәгән, бәхет шатлыҡ күрмәгән, өйөнә йәм инмәгән. Йөрәктәрҙе күреп алған инде. Үтә лә яраттыҡ эсендек ҡыҙыҡты. Бигерәк тә Йәми менән Көнбикә өлгөләнер инде. Шәрифулла, ошонда ғына ҡалып, бергә ғүмер итәйек, көн күрәйек тип әйтеп ҡарайбыҙ ҙа бит. Тыңлатып булмай бит, күндереп булмай. Ә күндерергә кәрәкмәй ҙә, апай. Үҙ ере көл күмерҙә ятҡан егет, йөрәге түҙеп бында ятмаҫ. Уның урынында булһам мин дә тыуған еремә ҡайтып, тыуған тупрағыма орлоҡ сәсеп, донъя ҡорор инем. Мин шулай уйлайым, апай. Хуш бул, Шәрифулла. Хуш итәйек. Хуш итәйек. Әйҙә, атыңа ултырҙың, минең ҡурсаҡтарҙы ла ҡунаҡҡа алып китәбеҙ. И-и-и! Ҡайҙа? Алыҫҡа, бик алыҫҡа, на Украину. Оксана, китмә. Оксана, китмә. Тиҙҙән Ғабдулла больницанан сыға. Ул һеҙҙең турғайҙарға ситлектәр яһап килер. Зәңгәргә буяп ҡуйыр. Әсәй ҙә китергә ҡуша ти. Ә ситлек хәҙер кәрәкмәй. Беҙ турғайҙарҙы аҫырап ебәрҙек инде. Йәни, минең атайым бик һәйбәт. Ул мине лә, һине лә ярата. Һин әсәй минең ҡунаҡҡа килергә. Беҙҙең унда яңы уйыбыҙ булыр. О, Ғабдулла! Ғабдулла! Кил тиҙҙән! Юрам, терелдеңме? Ҡулыңа ауыртмаймы? Һаумы? Эй, баш иңдән булһын. Эй, көттөрәһең, малай. Ә миңә унда нимә? Бөтә шатлығым шул Рәсәйҙән хат алдым. Уны мин яҙҙым. Рәсәйгә. Ҡара, Нәғимә инәйҙең атайымдың миҙалын көнө буйына тағып йөрөргә кәрәк тип яҙған. Әле көнө буйы тағып йөрөрөм инде. Юҡ инде, хәҙер был миҙалды мин таҡмайым. Ниңә? Сөнки атайҙан ҡалғандан ул кебек әпәс түгел. Бына күсмә, бер көнгә лә. Ау, Ҡара, һай. Оксана. Иртәгә китәһеңме? Эйе. Атаһы менән Украинаға ҡайтып китә. Ә һуңғараҡ беҙ бергәләшеп Петр ағайҙарға ҡунаҡҡа барырбыҙ, йәме? Ярармы, ҡыҙым? Ярар. Эй, әсәкәйем, җитдирәк килегеҙ. Ямил, әле үк барһын. Бараһыңмы, Ямил? Папа, имесәй ходить. Доченька, они скоро все вместе к нам приедут. Улым, балаҡайым, һуңы. Һин дә китһәң, Ямил дә китһәң, беҙ бында ҡалай итеп йәшәрбеҙ. Беҙ, ҡыҙым, киләһе йылға Ямил дә бөтәбеҙ ҙә на каникулға ҡунаҡҡа килербеҙ. Йәме? Билеты есть. Скоро будет поезд. Я пойду вещи принесу. Помочь? Нет, здесь оставайся. А сколько времени? Есть еще. Есть. Петров, ты главное пиши почаще, ладно? Как устроите, сразу вышли подробный адрес. Обязательно. И вы не забывайте о нас. Дмитрий. Атайҙан йышыраҡ хат яҙып. Әсәй ҙә беҙгә күп итеп хат яҙҙы. Инде яҙырға өйрәнгәс, йәме? Ярай. А у кого спички есть? Оксана, балам, Оставь себе, у меня еще есть. бәхетле, тәүфиҡле бала булып үҫ, йәме? Ну, счастливо. Атай, әсәй, өләсәй, Ямил, Оксана. Айда барма, үткән иҫкә төшә. Үткәндәр алып ҡалалар, шулай инде ғүмер уҙған һайын хәтерләүҙәр арта баралар, хәтерләүҙәр арта баралар. Шулай инде ғүмер уҙған һайын хәтерләүҙәр арта баралар, хәтерләүҙәр арта баралар. Килә! Килә! Ой, килә! Зимой на каникулы выезжайте. Оксана! Оксана, пора. Ямил! Оксаночка, доченька. Идем, все. Спасибо! Спасибо, дорогие мои! Приезжайте, приезжайте! Оксана, туғаным китте! Ямил. Илама. Илама, улым. Ой, Тиҙҙән күрешәбеҙ. Беҙ бит бер илдә йәшәйбеҙ, улым. Үҙе яғына асып китте. Ҡошсоғом минең, шатлығым минең. Улай тимә, бит. Ҡыҙыбыҙ ғүмер буйы беҙҙең өйҙөң йәме булып ҡалыр. Хәҙер Оксананың ғына түгел, ә беҙҙең бөтәбеҙҙең дә ике оябыҙ буласаҡ. Үҙ нигеҙендә Петров өр-яңы ҙур йорт һалыр, ул булдыҡлы, көслө кеше. Бер-беребеҙгә ҡунаҡҡа йөрөшөрбөҙ. Кәрәк сағында ярҙам да итешербеҙ. Бынан һуң беҙҙең шатлыҡтар ҙа, ҡайғылар ҙа улар менән уртаҡ буласаҡ. Тик донъялар ғына инде. Алдан киләмәҫ, алдан киләмәҫ. Иртәгә таң менән ҡар яуһа ла, боҙ яуһа ла юлда булырға, йәми. Алдан киләмәҫ. Малайҙар, малайҙар, ә кем беренсе күлгә балыҡ ебәрер? Малайҙар, әйҙәгеҙ, мин беренсе ҡылайым. Батмай. Шыбағы. Ҡара! Шыбағы. Шыбағы. Бына минең баш осонда аян ул килде. Оксана туғанымдың күҙҙәре төҫлө асыҡ исемле күк йөҙлө. Атайым әйтмешләй, Оксана туғаным беҙҙең өйҙөң йәме. Ә был малайҙар Кирәмәтте генә түгел, күкте лә биҙәрләр. Һеҙ быға ышанаһығыҙ? Мин